Serimónia asina deklarasaun ne'e rasik realiza iha Timor Lodge, Comoro, Dili, sesta-feira, loron 7 fulan Jullu tinan 2023. Diretór Jerál SEFOPE, Paulo Alves, afirma, asina deklarasaun ne'e sai hanesan regra ida hodi kesi sira entre governu, tanba iha deklarasaun ne'e rasik iha pontu importante hanesan traballadór sira labele sai ilegál no tenke fila mai Timor wainhira kontratu remata. Ne'e programa ida asina deklarasaun, i deklarasaun importante ba traballadór sira-ne'e. Atu nune'e sira bá Koreia do Sul, deklarasaun ne'e hanesan lei ka regulamentu ne'ebé mak kesi entre sira ho governu. I pontu-pontu ne'ebé mak hakerek iha deklarasaun ne'e, hakerek mós ida mak tenke halo osan fila, ida mak labele komete ilegál, ida mak tenke fila mai Timor kuandu kontratu remata. Ida-ne'e sai hanesan xave ida wainhira kuandu sira sees ka sira muda servisu ruma, ha'u hanoin ne'e sai baze legál ba para ita bele halo prosesu ba sira. Enkuantu reprezentante família husi traballadór sira, Elisa de Lima, husu atu servisu iha ema nia rain tenke kuidadu an, nune'e bainhira remata kontratu, bele fila hikas mai ho saúde no lori rezultadu di'ak mós. Portantu, ho traballadór na'in 38 ne'e, aumenta tan númeru traballadór ne'ebé governu haruka ona ba servisu iha Koreia do Sul, kuaze 4000 ona. No traballadór timoroan na'in 38 ne'e ba servisu iha Koreia do Sul iha área peskas nian. Reportajen Celestina Falo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.